nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po nga. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na nga sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta kam? Kumusta iton aton Martes nga adlaw, Hunyo 30, uy, 30. Katapusan nga adlaw hit bulan han Hunyo. Di pa katapusan hit kalibot sa hit bulan la hit Hunyo, yana nga 2026. Ano yana iton iyo ginkakabisihan? Sureness, damo la, nanay, tatay. Ilabi na sugad hini nga oras, 11 minutos nakalabay alas 4. Bisi-bisihan, ano, adto naton mga kasugbong, salit welcome ngadi naton taramdan. Ha kada alas 4 hit klop ngada hiton alas 5, dinhi hiton istasyon DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Pero kada Miyerkules ngani, adlaw han kanunay, makakausa naton adto naton mga marisyo nga mga my friend ha provincial government. Hira Tita Ernst with Kuya RJ and hi Kuya Jmar. Iniiliw nira hi Dondon. Sige, kada Miyerkules ita, so tomorrow, karamo adton magkakareunion. Hini nga takna. Kay ira ini oras adto naton mga kasugbong han provincial government. Bisi-bisihan man hira, salit. Kita anay, ano, adton nagkakaurusa sugad hini nga takna. An iton iyo ginkakabisihan, bisa kamo kon super okupado, in pauswaga kami nga hi Kuya RV, an favoritism ni Nanay Myrna, ngan ni Tatay Eddie, musta iyo kag-anak? Nagmo-multitasking didi iton aton super techie nga engineer. Siya it mga left-handed kuno, Kuya RV. Diri na kita da upod. Kayable kuno it nira. Singat ni Kuya Kaloy, kayable. Uy, it nira kapas mag-multitasking. Sige, para naton mga kasugbong nga naghinangpos an mga trabahoon, ilabi na adton aton mga arisgaduhan nga mga kasugbong nga mga parag-uma. Uy, thank you ngay-an an aton kasukan nga kag-anak dida ha Balugo ha Balangkayan, thanks much adton mga pasalubong nga sitaw. May-ada pa ampalaya. Siyempre, aton la man it hira pahihimudlayan kay bisan la it pangataman hit mga sitaw, hit nga mga utanon. In diri la it haya-haya. Maupay kay damo hira nga mga kasugbong naton adto nagngangarisgar hit pananom. Salit an sugad kan Ate Sok nga may-ada la usa ka bubon nga bulkas. Diri gihap nasisiro kay danay kita pinadadad-an hiton aton mga kasukan nga mga parag-uma. So, salamat. Sanay grasyahan pa it nga iyo magin kakabisihan. O yadi. Eto, na-join na aton hiyo Ate Gina Balmis. May-ada man garden hiyo Ate Gina. Ito pa niya. Kaysa nga magchichinirismis hin London la. Ano pa na la kuno magtanim-tanim dida it mga natad. Mga libong para may kukutson. May harvest. Oh. Uy, naturok kaya it, kasi kun di naturok it kamatis, gindad-an da man kita hin seedling sin kamatis. Uy, maupay man it katurok. Tapos pinalihog pa kita hin pagbalayan. Wala, sige. Para diri na kita madalagan nga dihit mga talipapa o ha merkado, pagbutong la hin tulo ka bug-os nga kamatis, tapos mapasahe kita nga diha merkado. Pero it hiya ita pasahe, diri la it hiya 11 pesos. Tapos anat la bubutongon tulo ka bug-os nga kamatis. Di man pa kun may-ada dida ni aton han aton natad. Kaysa nga magreklamo la kita hit kamahal, palapos, alimpapuro ita mga presyo. Uy, intro pa man lahat kay laba. Adi hi Jelsa Kamaysi Casarino, maupay nga kulop Ate Sok, pa-shout out ngada kan Tomko Llorente, ngadto hit akon mga babies. Iyay. Mahidlaw na ak ate ha ira, nahidlaw na ak ate ha ira. Lalo na po ate, iton akon butoy, duro na it ak kahidlaw. Salamat po ate, han pagbasa, waray sapayan, watching from Tanza, Cavite. Kurikis ka dyan, didto ha Cavite, damo iton aton mga igkasiwaray, didto ha Kawit, Cavite. Sugad kanda Jelsa Kamaysi, ha Tanza. Sige, ipangamaya la naton kan Dear God nga kita in bubugnaan niya hin grasya nga bugway nga panlawas. Ana, pag mala ka bakasyon ngadi, kay bisan kon may nahit naton internet, may mga messenger, nakakapag-video call, wara sa maghihap it nagkikirigta. Kinapersonal. Nahag naton iton aton mga patata. Uyan iton aton pagkahireunion, yana nga pan-Martes nga edisyon na Kasugbong nga Kahanginan. Labot la siyempre iton aton pag-update han pinaka-latest nga paanunsyo ha aton han PAGASA. In magsi-share kita, may didi mga importante nga panawagan. May kudos ngay-an nga hadton aton mga kasugbong ha, nga mga trike driver, may-ada panawagan adton aton nga mga kapatid han BCTT, Borongan City Transport Terminal. Lakip bayad ida hadton amon pagselebrar han charter nga pagsalinurog han syudad han Borongan dida han Hunyo 20, an ginapasidunggan adton mga honest nga mga trike driver. Tapos may naman pahimudlay hi LGU Borongan, aton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, may-ada pa pira nga mga ginpasidunggan nga trike driver nga nag-uli hira, nag-turnover hadton mga hinbayaan nga mga item o gadget, dida naman hadton ira tricycle, salit in hira naman in ginpasidunggan. An iba ha ira in wara pa mag-claim hadton gibsong, gift ni LGU Borongan. Uni na, lakip iton hiton aton ig-share. Sugad man adton job opportunity, gin-offer liwat han lokal nga pamunuan han syudad nga nagkikinahanglan hin mga traffic enforcer, ngan aton daman mag-update kita han gindumaraw. Kahuman pa la hin adton pag-partner, pagkasugbong han LGU Borongan with LC, ito, adi, kulawon naton didi adton aton, ano ini, an aton didi kodigo. An local recruitment activity han Leyte Communication Training Center, LCTC Allied Services. Siyempre, adton pinaagi ini hadton PESO, Public Employment and Service Office, han lokal nga pamunuan. Uy, marisyo kanina. Damo nga mga young ones, pati pa an igkarasi nati ka senior, sugad kan Ate Sok, may didto nag-apply. Pagka ESL teacher, asya nga ESL teacher position, an gin-offer, 30, 30 kaya nga mga posisyon. Tapos, an good news pa, kain nga LCTC Allied Services, in magtutukod hira hin branch. Nagtuturi hira hin pipistuhan dinhi naman ha syudad han Borongan. Nga mga kinabag-o na yana nga pagtutdo online, online platform. So, asya na mait nga ira gina-hire kanina, adton magtututdo it nasugad hit nga mga pamaagi ESL, English as English and second language, kalawan naton didi, naton kudig. Iba na talaga it nati ka, ubi, ano, it nati ka forgets. High school pa kita hin, madagmit an aton memory recall sadto. Ani, vitamina, Kuya RV. Para hinumdom la kin kan Kuya Paroy. Ano kuno it maupay nga kinakaon para ma-boost iton memory? Iyay. Kuan, English as second language. Okay. Sige, lakip iton hiton aton ig-sasayod uro unina. Maupay kaya adton response han aton mga kasugbong. Diri la mga Boronganon adton nag-apply. May-ada ngadi naman ha norte. Kon di kita nagsasayop, Jipapad ba adto? Basta iton northern municipalities. Pero kaudgan, kasagaran mga Boronganon. Kay kon mahinunumdom kita, at nadaman nga ginhimo nga job, ginhimo, gindumara nga job fair han lokal nga pamunuan, usa hadton mga highlights han selebrasyon, han katungtungan han selebrasyon han charter, ano, nga pagsalinurog han syudad han Borongan ika-19, amo adton ika-19 nga charter selebrasyon adton job fair. Iyay, haros tikang han usa la nga bungto didi naman ha aton Eastern Samar. Base dida adton attendance an waray nira representante. Dida han gindumara nga job fair. May mga taga Jipapad, basta tanan, ngadto naman ha, tanan, pero may-ada usa nga waray, oo. Ngadto ha Guiuan. And syempre, tatagan liwat naton hin wada adin mga serbisyo publiko nga iginpapanmalihog adton aton mga kasugbong, mga buhatan ni Mano Gobyerno, ilabi na adton, ito, pahinumdom adton aton mga kasugbong han BIR, Bureau of Internal Revenue. May hira pahinumdom ngada hadton ira mga valued taxpayer, sugad adton mga negosyante. Nasaan didi ha Tigina, Ate Sok, nga hit tanan nga nanmamati ha Kasugbong ha Kahanginan. Shout out hit taga Borongan City inro ngan 802nd Community Defense Center hadton RESCOM han Philippine Army, syempre, dinhi ha Eastern Samar. Uy, bisi-bisihan ini an aton mga kasugbong nga City inro. Iyo, kumusta? Labi na adto naton mga forest ranger nga nagmamayuyo hit nga mga ginpapananom nga mga seedlings para diri la hiya magin morpyo nga tree planting, pero tree growing para ma-sureness nga manunurok it hira, nga magigin himsog it hira panurok, ngan magigin dagko nga mga kahoy nga makakabuga hadton oxygen nga aton ginkikinahanglan ini-inhale para tumartaghom pa iton aton kapaligiran. Balitaw para ngada hadton mga taga Borongan City Environment and Natural Resources Office nga pinamumunuan ni Forester ni Sergio Chito Acla, uy, ngada kan La Geneva and company, syempre, hira Kaloy, Ate Vicky May, tanan na. Huwag naton may maligbukan, Jane. San-o nga ka magproprograma, nailiw na niyo mga kapatid sa paglilingkod. Adton reservist time. Adto na pa-anunsyo liwat didi hadton aton mga kasugbong han Borongan Water District. Ihay, pagtaga-tubig, baga nahinay na didi tawas it am gripo. Kay iton DYS sa iton mga concessionaire, Borongan Water District, kasingkuhat Kuya RV, nga han pag-uuran na hadi, nga medyo sumulog iton awas hit gripo, pero siya la gihap, hininay ngani. So, tipid-tipid, ano, hadton pagtaga-tubig, sugad man iton kuryente. Uy, ada in pagtaga-disconnection, diin in hiya. Han yana nga adlaw, an naka-schedule hin disconnection an mga taga-barangay Maypangdan. So, dida naman hit July 2, July 2 is Huwebes. An naka-schedule naman hin disconnection, igin-schedule an BWD, an mga taga-barangay Tabunan nga nagpatron han hadi. Sige, lakip iton aton uni napapasadahan nga mga, yes, impormasyon, adin pa-update liwat ha aton han PAGASA, waray pa may katutunaw nga LPA, lugod dako daw gud adton tsansa nga mag-level up and to 3D. Ngan mag-update naman kita hiton ginkakabisihan han aton mga kasugbong didi naman ha Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ngan dida naman hiton aton pa-news update. An aton i-share, an mag-upay an kangisian na nga aton mga senior say nga mga kag-anak, nga mga paldo. Dara ngana ni Guro an LGU Borongan. Apag binuligay, syempre, an hintutundan nga mga buhatan, sugad hit City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ngan hadton mga arisgaduhan nga mga senior citizen, nga presidente hit ira asosasyon han mga kabaranggayan han syudad. Uy, ngani, may yana meeting adton aton mga senior citizen. Oo, adton mga presidente han Barangay Senior Citizen Association kay nagpatawag hi Consi Lyra, iton chairperson hit Committee on Social Welfare, hin katitirok, makig-update na la kita hadton, ngada hadton niya staff, o mismo ngada kan konseho, di kaya ngada naman hadton aton mga kasugbong nga mga presidente han Senior Citizen Association para maka-hearing kita ano an ira gin-iristoryahan. Pero sureness, pag nagsesesyon, iginre-report iton hiton mga magkalain-lain nga komitiba hiton Sangguniang Panglungsod, it ira mga ginkakabisihan. Pananglitan sugad hit yana nga nagdudumara hin committee meeting an Committee on Social Welfare hit Sangguniang Panglungsod, ngan din chairperson hi Ate Lyra, igre-report it niya dida naman hiton plenaryo hiton SP once magsesyon. So, danay adto naman kita hit pakaka-hearing. Tapay ganon, mga positibo nga mga iristorya. Ay, 27 minutos na nakalabay ha alas 4. Aton i-greet naman ni Auntie Nancy, didi naman ha Sabang North. Ngan sugad man ni Mamita Miding. Ngan ni Nanay Nina, didi naman ha Campisao. Balitaw tanan nga nakatutok yana hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Antes pa man kita mag-share hiton mga impormasyon, mga pagtaga-serbisyo publiko, aton la anay, makadi kita hiton aton nagmo-multitasking nga ka-partner. Ikan Kuya RV, kan Engineer RV de Dios, para ton mga pahinumdom, ano kaya dida main nga delivery para kunta in ha am o pagtaga-IOU in, whatever. Take it away, RV. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Oh, ayun na! Ayun na ang paborito nating Mars! Oh, oh, oh. Eto ka na nga. Yung anak ni Aling Maria. Naku, maghapon, naka-computer. Naku, tumaas na siguro ang kuryente nila. Naku, hindi pa nagtatanggal ang saksak pagkatapos yung batang. Ay, naku, Mars. Pag hindi talaga ginagamit, bunot sa saksakan. Kahit naka-standby, may konsumo pa rin yan. Maliit man yan per hour. Pero pag pinatagal mo, lalaki din electricity bill mo. Kaya small steps, mga Mars. Pero pag pinagsama-sama mo, bawas bill mo. Ding dong. Uy, may safety tips for you. Pwedeng para sa lindol, pero pwede ring pang-love life mo. Number one, iwasan maglagay ng mga babasagin sa mataas na lugar para iwas ma-fall kapag may malakas na lindol. Number two, make sure na alam ng lahat ang emergency exit para makalabas agad pag ayaw mo na. Este, kapag tapos na ang lindol. And number three, speaking of exit, dapat may label. Mahirap kasi kapag walang label ang fire exit, fire extinguisher at iba pang emergency equipment. Simple tips para ligtas ang puso at sarili sa panahon ng sakuna. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thank you, Kuya RV. 31 minutos na nakalabay alas 4. And thanks much, Kuya Dindong Dantes. Wala sama talaga hiton updated kita. Panatag ang may alam. Uy, kaya sadto an aton mga Lola Bells. Balitaw naton mga kaapoy-apoyan. Waray matan-o na mga paanunsyo nga tibagyo. An ira na la pinananamusamuhan, nagpupul-ay na dinhi an ira mga bungsuran, adton makusog nga hangin, pananglitan na la kuno sugad han Claring. Napapaaw na ira asawa nga wara na pagpapakauli. Oo. Kay naghuhuris naman an makusog nga hangin. Yana, kun diri la naton, kun aton panmamatian, diri naton nga di igdidibali. Kumbaga, susundon naton it nga mga pahinumdom. Pananglitan hit DOST PAGASA, hiton mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan, hiton aton mga barangay disaster risk reduction and management committee, in makakapag-andam kita, pananglitan aada in nakaambang na mamampangan nga tarhug hin bagyo. Diri ta maiwasan kay iton aton pinalangga nga nasod in strategic talaga nga aragian hit mga bagyo. So, it pinalhin, mag-aandam na la kita nga upod ita pangamaya nga itang mga daot-daot in magkatutunaw it sugad hit aadi nga aton ig-share unina nga pastikalan, damo nga mga tropical cyclone-like vortex nga nagkakamonitor hiton aton mga kapatid han PAGASA nga siya it hira iton may posibilidad nga mahurma nga tropical depression o di kaya matunaw buid. Pero antes kita hit kumadto, makadila anay kita hin mga paanunsyo para ini nga hadto naton mga kasugbo nga mga trike driver. Kay dida han katungtungan na selebrasyon namon didi han ika-19 nga charter celebration, upod han ginpasidunggan adton mga tangkod. Uy, may-ada pa hira. Ada pa ngay-an ka mga tangkod nga tricycle driver. 27 in hira nga mga tricycle driver didi ha syudad han Borongan nga ginpasidunggan. Tapos may naman pahimudlay hi LGU Borongan. Tapos didi han post han aton mga kasugbo nga City Transport Terminal Office kanda Sir Gadi, iya na it officer in charge, Floro Gadi, didi ha City Transport Terminal Office. In hini nga 27, siyam pa ha ira an wara mag-claim hadton gift song ni LGU Borongan. Salit, ini nga aton panihingadnan, ginpapahinumdom, uy, bang ito ni na magpan-os. Ano kaya an ira? O, kadto kita kan Sir Edfer. Ano kaya adton ginputos-putos ni LGU Borongan? Balitaw, in nga aton panihingadnan nga mga tangkod nga mga tricycle driver nga nag-uli in hira hin mga pinanhibayaan nga mga butang, gadget, dida hadton ira tricycle, ira gin-turnover, nga di naman han City Transport Terminal nga nahiuli ngadto, ano, na-claim hadton mga nagtatag-iya hadton hini nga mga gadget o ano man nga mga butang pinanhibay-an dida han tricycle. Adi nira, hira Adriano Rosales. Ay, paki-claim, Adriano, ay, ka-namesake man hit aton. Pinalangga nga umangkon. Adriano Rosales, si Carlo Rivero, Jiran Ambil, Roy Lapasanan Jr., Fernando Promida, hi Wilmar Jose Capones, Cesar Dolfo, Lester Barbiso, ngan hi Mark Anthony Apar. Nasiring didi ini nga paanunsyo, alayon paki-claim han iyo, uy, may pa plaque of appreciation ngan hin gift packs adto in ha City Human Resource Management Office, ha City Hall. Ila pagtudya niyo didto hi Kuya Edper Racal para ini niyo ma-claim. Adriano Rosales, Carlo Rivero, Jiran Ambil, Roy Lampasan Jr., Fernando Promida, Wilmar Jose Capones, Cesar Dolfo, Lester Barbiso, ngan Mark Anthony Apar. I-claim adton gift ha iyo ni LGU Borongan ngan may pa plaque of appreciation. Ngan labot han lain na ira nga mga trike driver. Sige, aton didi pa-acknowledge naman naton an iba pa nga mga tricycle drivers nga ginpasidunggan dida han pasidungog nga programa han LGU Borongan, san mga highlights han pagselebra nam didi han ika-19 nga charter celebration. Adi, hi Edwin, o, ano, hi Mark Anthony Apar, siya nun wara pa hiya pag-claim. Hi Edwin Apar, Renato Sisista Jr., Carlito Afable, Rinaldo Butalon, Crisanto Ambil, Vladimir Nalios. Di parang sakay nga ka, ang subakin makasakay kan Vladimir. Roneric Muñoz, ito, hi Adriano Rosales, si Gilberto Kial, uy, Roy Lampasan, wara ka pa pag-claim. Sir Joseph Capado, Sir Joseph, paki-informar hit nga imo nga igkarasi tricycle driver. Pero kasi Sir Joseph, in iti alhin daman, kon miyembro kami hit mga TODA, kasi Sir Joseph it presidente hit kanan kabug-osan, ano, nga mga TODA. Sige, sana mamiyembro daman hira Adriano. Cesar Dolfo, Ruben, gin-encourage kaya yan. Cesar Dolfo, o, wara pa nim i-claim. Ruben Afable, Sir Sergio Sadiwan, Rodolfo Cepeda Jr., Marianito Aliman Jr., Elester Barbiso, wara pa niya i-claim. Adi pa, pwede pa pinananawagan. Oh, yes. Hi Michael Sebricos, uy, kasuka ni Kuya Kurt. Welmer Jose Capones, wara pa niya i-claim adton plaque of appreciation or recognition, ngan sugad man han Gibsong na LGU, pati pa hi Jeran Ambil, hi Carlo Rivero, John Ray Ortigiza, upod han ginpasidunggan liwat, Arsenio Bagyo, Hanson Gimbaw Libot, uy, dani kita hin makasakay hin nga tricycle driver. Fernando, upod hin diri magpili hit pasahero. Hi Fernando Promida. Sige, asya tira nga mga tricycle driver an ginpasidunggan ni LG Borongan. Dida adton amon charter celebration. Tapos adto nga pinapananawagan han City Transport Terminal Office, wara pa nira i-claim an ira plaque of appreciation, ngan han Gibsong ni LGU nga gift packs. Kon pa damat kinita kita hit kuan it sudlanan. Kanan in, dinha aton, sa hit mga dagko nga tindahan dinha aton syudad han Borongan. Ngani upod at daman han ginpasidunggan adton mga taxpayers. Borongan City Top Business Taxpayers, sugad han Sun4 Marketing Corporation, ito Save More, Pure Gold Price Club Incorporated, Mercury Drug Borongan, City Savings Incorporated, ngan Watson Care Store Incorporated. Sige, nasabi na ta naman la an mga pagtaga taxpayer. Aton na la ipalasunda din. Panawagan liwat, igintuhol kaya ngadi han staff hadton Bureau of Internal Revenue, staff ni Attorney Vicente Tade. Pirmado ini nga panawagan ha ni Assistant RDO ni Ma'am Catalina Torla para ngada hadton, iya, yana pa daman nga adlaw. Tax deadline, adton aton dida mga kasugbo nga mga negosyante, sige kakahabol pa kam. Kay, kuan naman hiya, online na main, ngada pa man hiton 12 midnight, hiton June 30. Submission, electronic submission, adton iyo mga quarterly summary list of sales, purchases, o di kaya kon may importation, adton mga VAT registered taxpayers. Para adton fiscal quarter ending May 31, 2026, ngan online registration through OROS, adton computerized book of accounts and other accounting records para liwat han fiscal year ending May 31, 2026. So, diri hayahay iton magnegosyo, may-ada mga responsibilidad nga kinahanglan tumanon ha BIR. Lakip pa dida it nga mga kabaraydan, nga nasugod man ha mga lokal nga pamunuan. Nira mga pagtaga business tax, tapos kon dakuan adton ira business tax, kon diri nira kaya an one give, nagkukuan daman it hira. Dropping-dropping to. Pabalitaw it nga napili hira kon semi-annually or quarterly an ira pagbayad. So, may-ada man hit mga deadline. So, shit, an siring nga nagsangkay nga negosyante, salit ay kami niyo paglilinibaka. Iyay! Oy, adi, Pabs Capacity Junior watching. Pabs, ano ito nimo ginkakabisihan? Pero antes pa kita kumadto ha unhan, anay, nasabi ta naman an mga trike driver, para adton mga trike driver an syudad han Borongan, ilabi na adton nagpasa han requirement para maka-avail hadton fuel coupon nga nagpapadayon nga fuel subsidy program. Lakada kamo ha lobby hiton City Hall, nagpapadayon yana adton distribusyon han mga fuel coupons para hadton kanan yana nga semana. tutulo ini nga fuel coupons nga igahatag ha iyo para han June 29 and 30, July 1 and 2, and 3 and 4. So, kantidad in tanan hin, an kada coupon na kantidad hin 200 pesos, tapos tutulo man, so 600 pesos. Iyo in mare-redeem dida hadton mga napartisipar nga gasoline station hini naman nga fuel subsidy program it LGU Borongan. So, an kanan 29 and 30 nga coupon, yana na pa damay nga kulop iton deadline. So, kinahanglan it niyo ma-redeem. Tapos, July 1 and 2, aada hiton July 2nd, alas 4 daman hit kulop iton tasasyon. Ito panubtuban nga iyo it maire-redeem, magagamit pagpalit hin gasolina dida hiton nga unom nga gasoline station nga napartisipar hini nga programa hit LGU Borongan. And then, an ikatulo nga coupon para naman hit July 3 and 4, ada na it kuan da may tasasyon, dida hit Sabado, July 4, it alas 4 hit kulop iton ultimo nga ora hit iyo pag-redeem dida hadton mga participating gasoline station. Pero an akon sangkay, mga kay pag iya naki-claim, diretso niya igintutubi. Balitaw, tinitibugan niya diretso adton iya trike hin gasolina. Iyawat na it nga iton nga 200 in, pira na it, sobra na it hin 2 ka litro. Uy, anay, aton la anay i-greet hin happy birthday. Watching Ate Jennifer, an aton nga kasugbong. Didi naman naligan ang mga barangay, Ate Neds, nagbe-birthday yana. Happy, happy birthday, Nida. Ngan an iba pa naton nga mga kasugbong nga yana adton ira kumpleanyo, malipay na la nga pagsalin-urog hadton iyo kaadlawan. Blessing pa more, tikang kan dear God. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Yes, tinuod nga waray hit katapusan it paghigugma aton ni dear God, nga naghatag ha aton hin kinabuhi, ipinaagi han aton mga pinalanggaon nga mga nanay. Yes, adi adton pa-info ha aton han PAGASA iya, ita nga low pressure area, wara la gihap katutunaw. Nga may reference name LPA 06D. Nga adi pa iton sulod hiton Philippine Area of Responsibility. Ngan hitaas daw gud iton tsansa nga ini ma-develop into TD, tropical depression, masunod nga 24 oras. Adi naman adton paghimay han PAGASA hadton ira pinaka-latest nga pa-info ha aton, may kalabutan hit ira pag-monitor hit kamutangan hiton aton panahon, weather forecast condition. Ginpagawas ini nira yana nga alas 4 han kulop o 46 minutes ago. Kanina alas 3 han kulop at nga aton ginsasabi nga low pressure area, iton iya lokasyon, adto iya hit coastal waters hit Gasan, Marinduque. May-ada ha coordinates nga 13.3 degrees north, so igbaw ha aton ngan adi na hiton, sulod na hiya hiton Pilipinas. So, ito nagrap talaga hiya, nag-traverse. At ini nga LPA, asya nga may-ada mga lugar nga mauuran. Aton iyan east coordinates is 121.7 degrees east, whereas an western section han Mindanao, apektado naman an hangin habagat. Nagkukuan pa gud niya kanina pa forecast naton, mga kasugbong han PAGASA, nagtatambayayong in hira, nagpa-partner, kasugbong, pagparaksot, ano, it panahon, pagpabubunak ha pira nga mga lugar. Nasiring hi PAGASA, adton Metro Manila. Uy, di ba kanina morning, kon nakatutok kamo han programa dinhi ha estasyon, adton gin-live, gin-hook up nga programa didto naman ha DZRB Radyo Pilipinas, Manila, nga mauuran kanina didto naman ha QC. Nasiring an PAGASA, Metro Manila, Visayas, Central Luzon, Calabarzon, Calamba, Laguna, Batangas nga mga lugar, pati pa an Mimaropa. Mimaropa is Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan, ngan an Bicol region, ay kahiluag naman nga lupgup han mga lugar, maarum. Sugad dinhi ha aton, pero maupay na la dinhi ha at kay san kakulop nga nagdudulmutek an arum, upod pa an bubunek. Yana, dinhi ha, didi hit hiniyayangdan hit istasyon, ambot nga waray dapit in Maluoy sa Diyos, in waray pag-uuran. Ngan thanks God naman, inuran gihap kakulop. Ngan han iba nga mga lugar, sugad dinhi ha, diri gud sugad. At least nabis-igan an mga tanom. Cloudy skies with scattered rain showers, scattered rains. Patsarak nga mga pag-uran dara han LPA. Tapos didto ha Zamboanga Peninsula, ha BARMM, didto ini ha Mindanao, Bangsamoro Moro. Lanao del Norte, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental, Davao del Sur, ngan Davao Oriental. Maaram daman ha ira with sugad at makaka-experience daman hin patsarak nga mga pag-uran, papadisan pa hin pagdalugdog dara han hangin habagat, sugad man ha iba pa nga parte hiton Luzon, han Mindanao. Ha iba naman nga parte hiton Luzon, localized thunderstorms naman ha ira an magdadara hin mga pagtarias, isolated rain showers. So, an mga lulugar nga makaka-experience hin masulog nga mga pag-uuran, permanente nga ginpapatagam hiton PAGASA an mga peligro nga posible magresulta hit nga mga sulog nga mga pag-uuran, sugad hit nga mga tigda nga pagbaha, ngan hin pagtuno hiton nga mga pagbaha. Di ba, masiring kita nga sugad dinhi ha aton, dinhi it sawang, diri nauran, pero diri naton igdidibali. Kinahanglan naton panmamatian it paanunsyo it PAGASA, so panita masiring ra yellow warning. Ano masiring nga yellow warning? Waray man uran. Pero may mga lugar nga inuuranan, masulog it uran o pinupudusan. Ta kay pananglitan ati it mga bukid nga masulog nga mga pag-uran, asya it nga danay may, siring kita, ano nga nagbaha, nag-flash flood. Nga waray may tuuran dinhi ha aton dapit. Pero didto ngay-an ano ha na bukid in nag-uuran. So, kinahanglan magin mabinantayanon kita, diri naton nga, diri igdidibali nga mga paanunsyo hit PAGASA. Tupa natin ba kita hin kagin ka pilosoper? So, may ganon. May aton mga kag-anak. Uy, nati kataghom it temperatura siya ba? 25 to 27 degrees Celsius. Sige, maupay daman ito. Kay didto kaya ha Europe, kay di may tiray-aray hit mapaso. Makuri na ha ira it gintatawag nira didto nga heat wave. It nga tag 35 degrees Celsius, 40 degrees Celsius, ngani may didto plaza ha Germany, nga adton ira bombero in ginbibisibisan hin tubig adton mga tawo nga nakatan plaza, nga sobra an ira kalipayan kay hira in tinaghuman. Kumbaga dinhi ha Carabels pa naton it nga tag 35 degrees Celsius, pero makita it nag-iinaro it mapaso. Gipasui nga panahon. Sige, siya adto an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Tapos, sana matunaw na it nga LPA nga adto dapit hiton may, adto, tika, balikan naton. Adto dapit hita, adi, sulod na hit Pilipinas. Adto hiton may Marinduque, Hagasan, Marinduque nga coastal waters. Okay, may na la kita 9 minutos antes an alas 5. Pahapyawan naton an upod han ginkabisihan na naton mga kasugbong nga mga risgaduhan nga mga konse. Balitaon naton mga kasugbong nga Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Siyempre, iton Sangguniang Panglungsod, pinamumunuan iton hiton aton City Vice Mayor. Kun dida naman hiton bungto, Sangguniang Bayan, siyempre iton ira Vice Mayor. Upod adton mga magbaralaod. Dida adton ira pinakaurhi nga sesyon han last week, tapos magkakamay-ada hin hira hin another regular session this coming Friday. Adto naglabay nira nga pinakaurhi nga sesyon, lakip hadton ira gintratar adton pagparig-on han konseho han joint resolution han City Peace and Order Council o CPOC, City Anti-Drug Abuse Council, adton CADAC, ngan han City Task Force to End Local Communist Armed Conflict o CTF-ELCAC, nga nagdedeklarar nga an syudad han Borongan inaada ha ilarom han stable internal peace and security condition. Iton ginparig-unan adto han konseho an nasabi nga resolusyon han tulo nga mga council, CPOC, CADAC, and CTF-ELCAC. Tapos gin-aprubaran liwat an resolusyon nga nag-iindorsar, nga nagre-request an appointment ni Police Lieutenant Colonel, thanks much an pagpaunlak, pagpa-picture naton mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad, iyo Kuya Eman with Consi Daza and Tutoy Inat Consi. Police Lieutenant Colonel Silver S. Cabanillas, nga ma-full-fledged na hiya nga Chief of Police, COP, hit syudad han Borongan, kay pagkayana, nagpapabilin pa iti sir nga officer in charge. Sa siya at gin-aprubaran adto an resolusyon nga nag-iindorsar, nga nagre-request an appointment ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas nga magin full-fledged na hiya nga COP hiton Borongan City Police Station. Eto, tapos, adton, uy, ngada adton aton mga kapatid dida Karawisan, TV Nobo, an aton mga taga Community Resource Management Association, kanda Myrna Silada and Company, adton TV Nobo Community Resource Management Association, Sabang South Fisherfolk Association, an Barangay San Jose Kababayen-an Association, an kanda Ima Sintay-in, ug ad asosasyon. Ima Sintay-in it presidente, ug adton Punta Maria Fisherfolk Association. Ginparig-unan hin han konseho liwat adton resolusyon nga nag-aaprobar han akreditasyon han nasabi nga civil society organization. So, accredited na in hira didi naman ha LGU Borongan. And kudos ngadton, eto, an council han SK, didi naman ha Pinanag-an. Ngan ha Barangay San Gregorio, kan PB Sir Johnny ini, ay, aton, kumpada man ini hira, San Gregorio, awardee naman hira nga barangay, pagtaga Barangay Seal of Good Local Governance. So, dito, aton ira naman annual budget ini ginpaparipaso ha SP, sugad man an annual budget liwat han SK, han Barangay Pinanag-an para han tuig 2026. So, ini igin-refer ngada han Committee on Finance, kundi an chairperson, iyo Ate Kathleen, Attorney Kathleen Kainday. And then, may-ada liwat 22 nga aplikasyon hin prangkisa hin motorized tricycles for hire ha syudad han Borongan. So, ini nga aplikasyon hin prangkisa, ini gin-refer naman ngada han Committee on Transportation nga chairperson hi Conse, hi Kuya Ian Galo. Tapos, ini naman han nasabi nga sesyon, iginsayod liwat han konseho iton nga pagtaga prangkisa iton syudad han Borongan. Di ba, didi ha amon ha syudad han Borongan, ada kunta ita 1,800 iton panubtuban la han mga prangkisa nga gi-issue. Tapos karuyag mahibaroan han konseho, partikular na han Committee on Transportation, kon pira ba iton available pa yana nga prangkisa. Kay sugad hit siyadi, may-ada 22 naton nga mga kasugbong nga naga-apply, nga kasugbong naton nga mga Boronganon nga naga-apply hin pagnegosyo hin pagtricycle nga magkamay-ada hira hin prangkisa. So, igin-report han aton mga kasugbong han TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit, pinaagi kan iyo Sir John J, ngan kan iyo Kuya Eman Rivera, ngan ira pa la nasiha hini nga 1,800, inaada 1,269. Ngan hini nga 1,269, ira hinbaroan nga hini in available in 1,000 ka dyan, 196 nga prangkisa. Kasi iba, diri na it ginre-renew. So, dida hadto nga istorya, in ginhingadayan liwat adton, ano an mga sadang buhaton para adton TFLRU in makakapagpagawas hin real-time data. Kumbaga, isang telpok na la hita computer. Ibabaroan ba, pira ba it available pa nga prangkisa? Hin-o ba iton mga prangkisa nga muruso? Tawag ganon, no? Adton mga ginkikinahanglan nga mga datos, real time. So, asya na nga ginkarusahan nga magkamay-ada hin apps. And may naman daman mga tayki daman, sugad kan Kuya RV, didi ha LGU Borongan, so nagsiring adto hi City Admin, Administrator, hi Attorney Alexis Romeo Devora, nga in-house na adton mismo an mga teki naton dida nga mga kasugbong, City Hall, adton maghihimo hin apps para ito, para magin updated, para magin teki na liwat iton TFLRU, syempre, lakip na yan adton ginkikinahanglan nga mga gadget. Tapos, lakip pa adton pag-train hadton mga hintutundan nga mga kawani han TFLRU. So, di ba, amo ko yung giniristoryahan kay na susolusyonan. Para mas magin swabe pa, episyente adton pagseserbisyo han TFLRU ngada hadton ira mga clients. Ngada hadton mga nagninegosyo pag-tricycle ha syudad han Borongan kay town, na kinadaan pa it obsolete na ngani it, an sinan sadto pa daw may nira computer, pero diri ni, waray pa nira apps nga isang pindot lang computer, iyon diretso na may babaroan adton in ginkikinahanglan nga datos. Nagsiring adto hi attorney nga a matter of pira ka semana, makaka-come up na hin apps. So, an kaakibat pa hini nga gadget and adton pag-train liwat hadton mga kawani. Uy, 1 minuto na la. Ma-alas 5 na. So, dinhi na kita temporaryo nga masalubadyo. Damo nga thank-you nag-join ha aton ha live streaming. Ngan an mati ha radyo, kon may-ada man liwat ha PBS receiver. Damo nga salamat. Pero antes pa kita pumakli, ngadto naman ha Ballroom ng Bayan and More. Antes ka magsarayaw it pinakahiluag nga dance floor ha universe, magbabalita la anay kita ha news update. Ngan, syempre, ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Boboy, ngan syempre naton didi super taking nga engineer, thanks much, RV, bisan kon nagmo-multitasking ka, thank you. And, siya, pero may ta mga left-handed, kaya bolta ko na ita. Pag-multitasking. Sige. Hasta masunod nga higayon, ngan an aton balita, adi. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. May kalabutan ini nga aton balita han panluhol han LGU Borongan, an pahimudlay ni Gobyerno Nasyonal an social pension. Ngada hin por lo menos 2,500 sobra nga mga senior citizen han syudad han Borongan nga benepisyaryo han Social Pension Program for Indigent Senior Citizen ni national government. Adi an aton balita. Maabot hin 2,579 an ihap hin senior citizen sa syudad han Borongan an gindulhan hin 6,000 de pesos nga social pension tikang han gobyerno nasyonal ha gindumara nga payout han Hunyo a 22 ngada a 26. An nasabi nga kantidad hin social pension para han syahan nga duha nga quarter han tuig 2026 han senior citizens han syudad nga benepisyaryo han Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han gobyerno nasyonal. Gindumara han LGU Borongan an nasabi nga payout ay pinaagi han pagbinuligay han City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ug han presidente han mga Barangay Senior Citizens Association han syudad han Borongan. Para han mas madagmit nga pagduhol han nasabi nga kalungganayan ngadto han hintutundan nga senior citizens, an Department of Social Welfare and Development, DSWD Field Office 8, ug LGU Borongan in simulid hin kasabutan agod an lokal nga pamunuan na an magdistribuir hini nga ayuda pinansyal. Para sa Bagong Pilipinas, Ho Caberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential